Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Bolot Dewa 82. Kami akan ini mijetin pasien saya ini. Pijet batuk ya. Pijet karena batuknya ngiklik ya, Mak ya. Wis iki, Mak. Lah anu nih. Batuke. Ya, Mak. Wis wi. Nah, pertama kakinya dulu ya. Kakinya dulu. Kita pijit kakinya dulu biar rileks. Biar rileks ya. Biar rileks ini. Pijet karena batuk ini. Nah. Wis wi iki, Mak. Batuke. Nah, batuknya udah lama. Udah berapa bulan? Mak? 2 bulan ya? 2 bulan. Nah, batuk. Nah, ini dirileksin dulu ya. Nah, dirileksin, kakinya rileks. Apa ya, Mak? Kurang-kurang. Bajing. Oh, di sini banyak bajing yang masuk rumah nih. Nah, ini. Nah, ini. Wis lemes ora, Mak iki? Wis lemes? Nah, lemes. Nah, ini udah mulai lemes ini ya. Nah, ini lemes ini. Udah rileks ini ya, rileks. Kaki rileks. Sekarang gini. Nah. Oh. Rileks, kalem. Nah. Kalem. Nah. Kalem. Nah. Nah, jadul. Nah. Nah. Hmm. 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 Ini aman, Mak ya. Yuk, lambung ini. Nah, ini lambungnya kena ini. Sakit ini. Sakit, Mak. Nah, ini lambungnya. Yang bermasalah di lambung. Katanya nggak pernah, Mak ya? Ini tuh. Ini lambung, kalau ini jentik ini diginiin ya, terasa sakitnya luar biasa. Ini bermasalah di perut. Nah, oke. Kaki dari bokong sini ke sini udah mulai rileks ini ya, udah rileks. Rileks ini ya, rileks. Sekarang ke arah sini, ke arah pundak. Nah, ini. Berhubung ini malu, jadi nggak perlu dibuka ya. Nah, ini. Nah, di sini. Ini sakit, Mak ya? Oke. Penak. Nah, nih, ini yang tadi dipencet tuh yang bermasalah itu di sini nih. Nah, di sini ini di lambung, di perut ini. Nah, ini. Di kroso nih utang, Mak ya. Kroso enggak? Nah, ini udah kerasa sakit gini aja. Nah, ini pakai jempol aja gini ya. Teorinya pakai jempol. Nah, mijet itu pakai jempol gini. Kalau gini itu nggak kerasa. Jempol kita mainkan. Nah, ini. Nah, ini. Nah, ini ya. Sebenarnya ada jurus cuma sekilan. Jadi penyakit itu titiknya itu cuma di kilanan ya.
Dari kepala ini 1 kilan, pasti di sini ya. Nah, di sini. Nah, ini di tengkleng ini. Nah, terus kilan lagi di sini. Nah, ini. Nah, ini titik kelemahannya manusia itu di kilanan lah pokoknya. 1 kilan dari kepala sini, sini, sini. Cuma ya di situ titik kelemahannya. Penyakit juga pokoknya dikilanin lah. Nah, ini. Nah, ini. Sakit banget. Oh. Cuma diginin aja udah sakit ya. Nih. Pakai ini jari. Pakai ini jempol kayak gini. Nah, kalau batuk di sini ya batuk. Oke, Mak batuk ini. Iya, Mak. Nah, batuk tuh pas tulang berikat. Nah, ini diambekan nih. Nah, ini. Macam mana ya? Nah, sini. Nah, ini ya. Ini karena batuknya gigit. Ya mudah-mudahan nanti sembuh ya. Nah, ini. Nah, kalau habis ini kita buka ya. Ini ya. Ini kita buka, maksudnya buka ini pernapasannya. Nah, kruk ya. Bunyi toh. Kamu. Nah, ini. Ini gitu penampuan. Nah, ini. Ini diambekan, pernapasannya kurang. Nah, pas ini. Nah, ini. Oke. Nah, kalau nggak percaya kita ukur, pasti 1 kilan dari ini tadi. Ya bener, sekilan ya. Kalau orang mijet itu sekilan dari ini ya. Nanti ini titik napas ya. 1 kilan lagi ini titik perut. Nah, di sini. Nah, bayi itu di pinggul ini. Pokoknya 1 kilan kalau teorinya itu nggak jauh-jauh lah. Teori mijet itu cuma 1 kilan dari jari Anda. Insya Allah titik saraf-sarafnya di situ. Tuh kan? Nah. Gak apa-apa loh. Iya kan aku yang mbak ini saya gambar. Gini. Belum. Ini beda mak lagi, tapi ini hengklek ini. Nah, ini yang bermasalah tuh di sini. Nah, ini. Ngangkati widek jadi. Sebelah jadi mentol. Oh, bueno, kena dia. Nah, ini. Nah, ini dari sini ya. Dari tadi itu sini, tengah ini. Nah, di sini. Ini pasti di sini. Iya, tempat gini. Enggak, untuk orang. Macam nama-nama yang jadi. Nama-nama aku. Nah, ini segini ya. Tangan. Jadi badan udah. Ini tidak ukur orang itu, kamu ukur. Iya, iya. Nah, di sini ini 2 di sini. Nah, pokoknya sekilan. Bunyi 2. Udah. Oke, tangan selanjutnya satunya lagi. Aduh. Iya iki. Tangannya nggak ketara iki. Oke lah, kayak gini aja lah. Yang penting sini, Mak. Sip. Nah. Ini tangannya nih ya.
tangannya tadi tak bilangnya 1 kiloan tadi dipijet dulu, pijet, nyit. Nah ini, Orang tutup. hah? Orang tutup. Sama kentut. Nah ini karena enaknya sampai kentut ini, mau kentut ini, ya kentut tuh mak, nggak apa-apa. Gak mau. Hah? Sakit loh ini. Iya, tapi nggak enak mak. Wow, bunyinya. Ya, oh jangan Oh. sakit ya. Oh. Oh. Nah. Lulah, Mak. Enggak. Enggak, ini di miring krek ngono. Enggak. Ini kok enggak? Wis dikit kono seger kuwi ya. Wes ya. Oh nampak ada gue yang rotok besar. Ini. Ayo, wis. Hah? Oh, Udah. wis. Wes, Pak. Oke. Begitu aja dulu ya, Lur. Tunggu video selanjutnya. Pijet apalagi yang nanti saya praktekkan. Ini pijet karena batuk. Ini udah 2 bulan nggak sembuh batuknya. Ini insya Allah sembuh. Ya. Jangan lupa ya di sini ya. Nah, belah sini batuk itu ya. Pas nanti tembusnya di dada sini. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Matur nuwun.